tello'. Ghi' bâri' malem samalem ghulâ empa'. Èjhâ-kajhâ makè lesso, pong tempona bâdâ ngonjhâng. Polana ri'-bâri' ngadâ' ngonjhâng ghulâ nga'-nganga'an. Nah, arè kalambhiyân potè rè pamolè kèya rè. Ghibâ molè, ghibâ molè, yâ. Arè, Ka', arè, Ka', potè. Lè, molè, lè. Oh, panitia, ta' langkong, Ka', panitia. Sapora, sapora, ta' langkong. Enten, oh, la, jhâ' li-ghuli, jhâ' li-ghuli. Katengè, katengè, tako'. Apa, tako' berkah dicondhot, ta' langkong. Sapora, sapora. Bânas, bânas, haram la itu, jhâ' panitia. Ya, bebas pon panitia, dâ' remma bebas. Abelingkang padâ la dilo, Bapak. Oh, ta' èkabâlâ jhâ' panitia. Iyâ, Ka', sapora, Ka'. Mon kakè sa' cem-macem molè kakè marè. Bânnè panitia kakè sa' la-pola. Pon. Dhâddhi manossa nèka ca'èpon Al-Qur'an, Allah memberikan kitab, Allah memberikan petunjuk. Lah, manusia menerima petunjuk itu ada tiga. Satu, zalimun li nafsih, zalim ka abâ'na andi'. Sè nomer dua, wa minhum muqtasid, dheng-seddheng. Kalako bhâghus endâ', kalakowan jhubâ' endâ', ghi. Sè nomer tello', sabiqum bil khairat, coma endâ' kalakowan bhâghus. Sè nomer sèttong, jhâ' sakènga hèwan èpadâ'aghi bân wong. Sè nomer dua, jhâ' sakènga hèwan èpadâ'aghi bân lala'. Sè nomer tello', jhâ' sakènga hèwan èpadâ'aghi bân èrowan. La, insyaallah kaulâ bân ajunan nèka padâ kalabân sèpatta èrowan. Èrowan nèka andi' empa' sèpat. Sè partama, sè èdhâ'âr kembhâng. Kaulâ bân ajunan mon mukmin sè èdhâ'âr kodhu halal. Èrowan nèka sè èpakalowar, pastè maddhu. Kaulâ bân ajunan mon Islam sè kalowar dâri lèsan kodhu ta' ollè masakè' dâ' ka orèng laèn. Sè nomer tello', napa èrowan? Dimanapun dia hinggap, tidak pernah mematahkan dahan. Èrowan nèka makè nèngghâ' ka bhungka sè palèng kènè' ta' toman mapotong ranca'. Pakènè'è ranca'na, èrowan nèngghâ' nèka ta' toman maloka parasaanna orèng. Èrowan ta' toman dhâddhi bebbhân dâ' ka orèng laèn, ta' toman ma' ta' nyaman ka orèng laèn. Sanèka jhughân orèng mukmin, hadirin, bâdâ è ka'dimma saos, jhâ' sampè' maloka parasaanna orèng laèn. Sè nomer empa', napa sèpatta èrowan? Lo' toman nyarè moso, kèng mon bâdâ moso ta' toman buru. Èrowan nèka lo' toman nyengnga', mon nyengnga' kènè' kalèccè'è bi' sampèyan katoju'i jhuwa. Adâ' èrowan tara ghâlâjhâr nyengnga' orèng, mon nyengnga' ka sakèng bi' sampèyan èpasalaè, imma kènè' kalèccè'è, imma kèng labun, labunna colo' jâ. Apana? Lèbunna bi' sampèyan. Èrowan nèka lo' toman nyarè moso, kèng mon lèbunna èpènthong bi' sampèyan, buru kalemma'è sampèyan, èambâ' è attassa bi' èrowan nèka. Tidak pernah mencari musuh, tapi ketika ada musuh tidak pernah lari. Itulah èrowan, itulah orang Islam, dan begitu seharusnya kita sebagai orang mukmin. Kaulâ bân sampèyan sè èdhâ'âr halal, sè èpakalowar ta' toman masakè', bâdâ è kamma'a bhâi lo' toman dhâddhi bebbhân, lo' toman nyarè moso, kèng mon bâdâ moso kaulâ bân sampèyan ta' toman buru. Nga' rèng Madhurâ nèka, lo' toman nyarè moso. Kèng mon bâdâ moso, lo' buru. Mon mennang, mon kala. Enjâ', lambâ' sè buru dâri dâjâ' jhu bânnè kèng tako' jhuwa. Bânnè kèng menjaga keutuhan NKRI. Karena kalau Madura dulu itu tidak kembali kepada Madura, maka akan terjadi perang besar-besaran. Akhèrra orèng Madhurâ èpakon makala. Ma' Madhurâ sè èpakon makala, mè' ta' Dâjâ' bhâi sè èpakon makala. Karena di sana kawasannya orang Dayak. Maka kita harus ngerti, sè ngampong ya molè abâli ghâllu ka tempatta, ma'lè kondisi aman. Aman, abâli polè. Dhâddhi bânnè kèng tako' ka saka. Rèng Madhurâ nèka lo' toman tako'. Bhender? Jelas? Bân rèng Madhurâ nèka lo' toman kala, apana polè karo bân Dâjâ', bân Cèna ta' kala. Amerika itu kewalahan dengan pasar bebasnya Cina. Amerika itu negara adidaya, tapi dengan pasar bebasnya Cina, Amerika nèka tako'. Rèng Madhurâ, enten slogannya, "Orang Madura selangkah lebih maju dari Cina." Pagghun mennang dâri Cèna. Buktèna, è Pacènan bâdâ Cèna mokka' tokona emmas cè' rajâna, selangkah di depannya orèng Madhurâ jual kacang. Berarti orang Madura selangkah lebih maju dari Ka' iyâ, jhâ' la Madhurâ dilawan. Èngghi. Jhâ' makè Covid tako' mon ka Madhurâ. È Jhâbâ Covid, Covid è Madhurâ bâdâ matè pas èaterraghi bi' ambulan kabellâ Covid. Jhâ' makè dokter èpatè'ana. Adâ' Covid kèya, pas. È Jhâbâ kabbhi masjid ègembhuk ta' ollè bhâjângè. È Madhurâ bâdâ masjid ègembhuk? Bâdâ masjid paghârra ègembhuk? Adâ', jhâ' masjid tadâ' paghârra. Apana sè ègembhuk? Kèbât rèng Madhurâ. Lo' toman kala Madhurâ nèka, lo' bisa. Mangkana sokkor ka Allah dhâddhi rèng Madhurâ. Amin. Dhâddhi, mon lambâ' nèka buru, kita menjaga keutuhan NKRI, kita menjaga persatuan. Betul? Madhurâ nèka lo' toman tako', hadirin. Lo' toman nyarè moso, kèng mon bâdâ moso, lo' toman buru. Bân siap bhâghus ka sèra bhâi, kèng ta' nèng la-pasalaè rèng Madhurâ. Mon èla-pasalaè, abu, ta' kèra molè bâriyâ ka rèng Madhurâ. Jelas? Kèng mon ta' èla-pasalaè, kita tetap menjaga kerukunan. Ghi, makanya alhamdulillah, pada malam hari ini di Duko, di Desa Bânangka. Bukan tuh Bânangka. Kamma nangkana? È dâlem. Panitia kèya nèka. Oh, iyâ lo' pa-apa mon panitia. Iyâ lo' pa-apa la. Nah, la ghellâ' kabbhi mon panitia jâ. Kèng jhâ' contet tang berkat, billahi ta' halal mon jhâ' contet. Apana? Salaman marè. Panitia pangartèyan, sallimanna èbâghi ka adâ'. Mon salliman èbâghi ka adâ' jâ berarti apa ca'na ghulâ, cara ma'abit padâ sakejjhâ' lo' pa-apa dâ' iyâ. Nèka panitia pangartèyan, mon salliman èbâghi dhi-budhi jâ berarti ghi' ènilai ghâllu. Mon abit sè carama ètambâi, mon sakejjhâ' ghâllu contet polè dâ' iyâ. Tapè ghulâ enten ta' toman mèkkèr songkemman nèka. Ghulâ bi' ghuru ghulâ èpessen, "Cong, kakè mon acarama, jhâ' sampè' kèr-pèkkèran masalah songkemman." Alhamdulillah, molaè lambâ' sampè' mangkèn acarama, ghulâ ta' toman mèkkèr songkemman. Kan tuan rumah sè mèkkèr songkemman. Mon pas ghulâ noro' mèkkèr sakalè. Cè' napa? Yâ, ta' èberri' enten ghulâ, Ka'. Ghulâ pa' kalè ghulâ acarama enten. Ghulâ ta' èghibâi ruwet, pala èberri' èkala', ta' èberri' èdântè'. Yâ, tako' èkaloppaè. Èdântè' tadâ', yâ, èdântè' polè. Èdântè' polè tadâ', ngènep jâ molaè lagghu' ko'. Ta' kèra, mertung. Nomer dua, jhâlân rosak nga' ka lao' kanto nèka, èkarukun lakè binè. Coba perhatikan. Empèyan mon terro onènga status rèng lakè binè, ghulâ toman mèreng caramana Kè Musleh Adnan. Ca'èpon Kè Musleh, mon terro taowa rèng lakè binè nèka status dâ' remma, tèngghu ketika aghunjing ka sepèda. Mon sè binè nyèklap, asanappel ka adâ', cangkem èbâ' ka bâuna, car-pacaran, yâ. Bhender? Mon toju' aghunjing binè, nalpet ka adâ', sanappel dâ' iyâ, ajâ ollè 2 bulân sè akabin. Mon sè aghunjing, pas majâu ka budi, pas negghu'-negghu' ka bessè dâ' èrèng naro, ajâ andi' ana' tello'. Jâu, jâu, jhâ' nya'-tanya'an. Majâu, bâdâ spasina, Kèyaè. Nah, lè, kèng sè la andi' ana' tello' sè la majâu, jâ. Èghi, ghibâ la jhâlân sè rosak, jâ, pas kebbhut, ku ta' sanappel, kan. Dhâddhi, jhâlân rosak nè termasuk marukun lakè nomer dua. Sè nomer tello', aman dâri tabra'an. Tabra'an nèka coba, pastè ka bârâ' ka tèmor ècanti'ân, kassa. Tangkèl ka tèmor, kassa bânnya' tabra'an. Arapa? Tabra'an nèka pastè alasanna karna ngebbhut. Kèng kapan bâdâ tabra'an, bi' orèng pas èkabâlâlân jhâlânna berrit. Bânnè, iyâ, Lè', dinna' rè pon malem Jum'at bâdâ na'-kana' kènè' nangès. Bânnè, tabra'an bânnè kèng jhâlânna berrit, kèng ngebbhut. Mon abahas berrit haram, ta' kèra bâdâ jhuberritan bân sè maso' dâ' enna', Lè'. Sè maso' ka compo' Kè Holil, èngghi. Bu bâdâ jhuberritan bân sè maso' ka compo' bhâreng, kassa. Alhamdulillah, Ka', maghi berrit mè' bâdâ tabra'an ka compo' ghulâ nèka. Mè' nabra'a orèng, jhâ' ajhâlân kadhibi' bhâi malarat. Faèdah sè nomer empa', faèdana ghulâ compo' jhâlân sè rosak nè ghulâ kala' jhâ' asokkor. È compo' nè mon bâdâ rèng binè' ngandung, rembi'â. Ènyarè'aghi mobil, pas èghibâ kalowar, dâpa' ka jhâlân nyaman, rembi'. Ta' osa dâpa' ka ma sakè', cè' bâdâ iyâ di roma la. Dhâddhi, aja langsung bukka' 10, Jo. Mon empèyan ta' parcajâ, empèyan ghu'-lagghu' mon rembi' empèyan, coba asarat ka roma, asarat ka compo'. Kor sè ngandung ghi' bhuku ta' rembi' dâpa' ka roma. Bânnè ghulâ sè mandhi. Jhâlânna. Jhâlânna sè mandhi. Dâpa' ka roma langsung. Bâkal dâ' iyâ mon rembi', yu. Masa? Yâ, mè' bâdâ samonyè Ma' Lampir, jâ. Nga' ghemmè, nga' ghemmè, jâ. Aja, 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 ca' gulubuk, ca' gulubuk, teko apa? Erra' bâto. Ana'na sè ngèdhâ jâ ca' gulubuk, èpatèdung, èpatèdung pan ngèdhâ pas agulubuk. Bâ ghellâ' nyangghua derrep engko' jhuko'. Bâ ta' la marè bherri' andi' yâ ghellâ'. Korang. Kamu gituan. Kita èberri' mènta. Andi' èberri' korang. Ih, sebel deh. Apa-apa. Sè èdântè' la ghellâ'. Sè nyoro adântè' sapa? Ah, pas ètemmowaghina ka engko'. Yâ kèng engko' sè kalèro dâ' iyâ. Ambâ jhâ' dhâng-ghâdhâng ko' maghi ghâddhâng ta' bhughâng, Lè'. Mala ghulâ cè' bhungana pangajiyân mon ta' èdântè'. Ghulâ pakarè kanto pas orèng adâ' molaè kabbhi, nyamanna ko' ngakan, ngakan, molè, molè berkat. Napa nèko? Tenang. Molè. Wa-towana jâ. Tenggodhâna ghi' èpèlèyaghi lho, la. Pon, manossa nèka bâdâ bârâmpa kalompo'? Bâdâ tello'. Lah, kalau orang iman, mon orèng mukmin, pasti kelompok yang nomor tiga, kamatsalin nahli, padâ bân èrowan nèka. Èrowan dâ' remma? Sè èdhâ'âr pastè kembhâng. Orèng mukmin kodhu padâ bân èrowan, sè èdhâ'âr kodhu halal. Èrowan sè èdhâ'âr kembhâng, sè èpakalowar maddhu. Ghulâ sampè' mangkèn lo' toman ngèdhing bhertah bâdâ èrowan mencret. Maddhu sè èpakalowar, sè èdhâ'âr kembhâng, sè èpakalowar maddhu. Begitulah mukmin, sè èdhâ'âr halal, sè èpakalowar. Mara kèdingngaghi ghâllu. Maksodda sè èdhâ'âr bhârâng halal, sè kalowar dâri lèsanna parkara bhâghus. Mukmin itu tidak menyakiti hati orang lain. Jhâ' ampo jâgâ'ân jhubâ'eng tatangghâ. Jhâ' ampo aling-jhellingan lakona orèng. Jaga mulutmu dari membicarakan kejelekan orang lain. Kamu pun punya kejelekan dan orang lain juga punya mulut. Mangkana ambu sè ngampo dâ'iyâ. Sè soghi èkoca' èghânyèng sè ngèlong. Yâ apa, Lè', jhâ' lakèna bhurubi' jhâ', Lè', mon abhâlânjhâ è tanè bâgi soghi halaman kota. Bâdâ sampo dâ'iyâ. Sè mèskèn pana kalongan, ajo mitasi. Apana polè karo akalongan mitasi, makè akalongan tongèra sapè torot. Sè pentèng ngangghuy lè'èrra dhibi'. Jhâ' ampo jâgâ'ân, yâ, tèngghâl ghulâ bân sampèyan ta' osa dhing-ngèdhingngaghi kandhâna tatangghâ. Mon dhing-ngèdhingngaghi kandhâna orèng makè bilâ ghulâ bân sampèyan ta' kèra bhendher. Jelas, dâ' remma bhâi, Ka'. Mangkana ca'èpon ulama, "Wa ainur ridha an kulli aibin kalilah, walakin ainas sukhti tubdil masawiya." Ghulâ bân sampèyan bhendher bân sala bânnè tergantung lakona, tergantung tèngalla orèng sè ajhelling. Mon sè ajhelling nèka bâji' ka sampèyan, makè sampèyan bhendher sala kabbhi. Abhâjâng ka masjid, yâ apa, Lè', kèng mattowa rukuna sè anyar, jhâ' dâ' iyâ. Abhâjâng sala, mon sè anilai orèng bâji', kèng mon sè anilai orèng lebur, makè sala adâ' rèng menjâ'. Èngghi, kan? Mon sè anilai teppa' ka rèng senneng, makè jhubâ' pagghun èbhilâ. Enjâ', ajhu bânnè kèng ngèco' sapè bânnè. Kèng dâ' remma, ajhâlân molaè dâri pangajiân pas nemmo tampar, èghibâ. Ternyata tamparra bâdâ sapèna, yâ. Dhâddhi sanèka orèng nèka, karena tergantung, bânnè tergantung lakona apa ca'na sè anilai. Mon sè anilai nèka teppa' ka sè senneng, lakona bhendher kabbhi. Kèng mon sè anilai teppa' ka sè bâji', lakona jhubâ' kabbhi. Kaulâ bân sampèyan jhâ' ko'-tako' ka kandhâna orèng. Imsyi fi thariqillah wa la tubali ahada, fa inna li kulli syai'in muhibban wa mubghidha. Berjalanlah di jalan Allah, jangan pedulikan omongan orang lain. Setiap seseorang itu pasti punya yang membenci dan pasti ada yang mencintai. Mulai besok, jangan hiraukan tetangga, upload status, "Mohon maaf, aku tidak punya waktu untuk membenci orang membenciku, karena aku sibuk mencintai orang yang mencintaiku." La akopa'. Ta' osa. Imam Luqman Hakim nèka lho. Awasiat ka pottrana, "Cong, kakè jhâ' ding-ngèdingngaghi kandhâna orèng, Cong. Jhâ' ding-ngèdingngaghi kandhâna orèng. Kandhâna orèng jhâ' kakè dâ' remma ghun sala ka orèng, ta' kèra bâdâ teppa'. Mon ta' parcajâ, mayu noro' engko'." Jhâlân Luqman Hakim bân pottrana ngèbâ jhârân, ghibâ ka lao'. Ètonton jhârânna kaduwâ. Ngoca' orèng, "Ta' bârâs ongghu ngèbâ jhârân, andheng ètonton." "Ongghâ, Cong, ka attas, Cong, kakè, Cong." Ongghâ pottrana. Luqman Hakim neng è bâbâ. Sè lao'an polè ngoca', "Ta' bârâs teppa' ka ana' peppa'an takaè' jiyâ ngarai." Jhâ' rèng ana' nyèklak è attas peppa'en. Èpanonton. "Sala, Cong." "Toron, Cong, ko' sè nompa'a, Cong." Toron ana' bapa'na sè ongghâ. Terros jhâlân ka lao'. Tekka' bân orèng. "Teppa' ka rèng towa apa nga' jiyâ? Bân dhibi'na nompa' budhu'ung, pas kèng èpajhâlânè bâbâ." "Sala polè, Cong." "Ongghâ, Cong, kaduwâi, Cong, mayu, Cong." Jhâlân tompa' kaduwâi. Sè lao'an ngoca' polè, "Bu, dâ' otekka orèng rè ko'. Jhâ' la jhârân nga' jiyâ pas ètompa'è kaduwâi mè' ta' tonèser." "Sala polè, Cong, Cong, nyarè ghâlâ, Cong, pèkol sawi." Mon ngèdingngaghi kandhâna tatangghâ, ta' kèra bâdâ beccè'èng. Jelas? Jaga ucapan kita terhadap orang lain. Jhâ' ampo bur-lèburân akandhâ jhubâ'eng orèng la. Jhâ' ampo aghâ'-jâghâ'ân tèngkana orèng la. Jhân maso' jhân ka dâlem nèka jhân bahaya. Sapora, è kanto molotan per roma napa èbâ' ka masjid? Per roma, kan? Nah, arè, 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 iyâ, kan, arè. Kana' karè kampes ghi' ta' amolodhân nèka. Ma' ètemmo. Mè' cè' èbitongnga. Adhu, mon sè amolotan teppa' ka sè malarat, ana'na sè èro kaonjhângan. "Kakè, Cong, entar." "Kakè, Pa', engko' kennyang." Abu, mon sè amolotan teppa' ka sè soghi, jhâ' onjhângan kol 2 kol 3 la asèla. Jhâ' kol 12 bi' la èghurdhâk, jâgâ, pon ka' towa. Arapa lè, è dissa biyasana matta'an. Matta'an. Allah, lakèna dâteng ghibâ berkat arebbhu'ân binèna bân ana'na. Dâ' na' congko' bânnè kèng ngala' ghi' terro tao essèna paèbitong. Tong duwâ'. Kalegghu'na ka pasar patemmo dhâddhi sapasar sadhâjâ. Dâlè, kon ka' towan rajâ'ân taon bâri', èko. Arapa, yu? Haram adâ' nya' lettek ka satèya, èko. Bisik-bisik tetangga kini mulai terdengar selalu di telinga hingga menusuk di hati. Mè' padâ ghi' mangkalèngkèng jâgâ ghibâ molè bi' kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ajiyâ, ghi' èbâli ghi' buru ro jhâ' nya'-bânnya' kandhâ. Nyongngo' jam, nyongngo' jam. Arapa, yu? Jhâ' nongngo' dhing dhibi'. Mon dhing dhibi' apana polè ècongngo' makè èraghâ arapa? Jam. Engko' nèko jam jhâ' bânnè kèng ambuwâ, kèng nèko jhârum matako' matè. Mangkana enjâ' odi' dâ' iyâ kèno. Èbâli ghi' buru soro odi'. Langsung nyongngo' jam, nyongngo' jam. Èsoro manfaat, jhâ' rèngan ghi' ta' toron ko' lè bâdâ iyâ. Sala bânnè orèng langsung engko' sè èkoca'. Sakitnya tuh di sini. Kiyu-kiyu ko'. Allah, jhâ' rèng acara mau paè kiyu-kiyu di bâbâ. Èsoro manfaat èlmo. Mon ka roma buru hadis ta' èna-karèna, pas sè èpènta India, India. Sanèka, Ka', ghulâ pidato mon ka roma abahas hokom, la pas abahas akhèrat, naraka jahannam, ghu ta' molè tong-tong. Molè, mè' molè, yu. Apa, Cong, anyar dâpa' ko' la yu bârâ, ko'. Coba ghulâ pas ngocol, "ہم یار ہیں تمہارے، دلدار ہیں تمہارے، ہم سے ملا کرو، ہم سے ملا کرو۔" Apa sè ngakemmè kakè nè? Apa yang pesen? La haula wala quwwata illa billah. Niat ngajhi, niat akemmè, mè' apa yang pesen lagi dana? Pon. Nèka bâlâ'â. Manossa bâdâ bârâmpa bâgiyân. Nomer sèttong, wang-ghuwang. Ya Allah. Manossa bârna tello' nomer sèttong wang-ghuwang èko, Ka'. Sapa sè nyabbit ghi' buru, jâ? Ta' langkong ètèng pang-pang jâ pamolè ka adâ' jâ, Ka', jâ. Ajâ' tao kakè, kakè. Ta' langkong panitia, panitia nyarè ghisak beddhâ panitia. Nomer sèttong wang-ghuwang èko. Allah. Nomer sèttong, zalimun li nafsih, zalim ka abâ' endi'. Nèka jâ' sakèngnga hèwan, jâ' sakèngnga hèwan. Ponapa kalompo' manossa tello' sèttong, wang-ghuwang, gitu. Enjâ' pamolè kadhâng ko' ta' bettah rè, ta' langkong. Kè Kholil ta' langkong pamolè ghi' kadhâng nèko. Ta' langkong ghi' mon ngonjhâng ghulâ polè sè ngajhâk bâgi entar jârèya. Talè'è ka bungkana ajâm rowa. Ngoca' addhung wang-ghuwang èko. Sè kemma sè wang-ghuwang jiyâ? Engkabbhi èko. La haula wala quwwata illa. Duh, tobat pangajiân dinna' nè. Makè ta' èkoca'a ghântheng bi' kakè engko' ghântheng, Lè'. Mon engko' ta' ghântheng, kakè ta' kèra adhânte'. Yâ, kakè lo' parcajâ engko' ghântheng, lo' apa-apa. Ca'na rèng sè ngellon engko' tang binè. Ko' ca' tang binè ghântheng. Ta' kèra parcajâ kan mon engko' ghubâlâ ghântheng? Ta' kèra parcajâ, jhâ' engko' bâ' lo' parcajâ. Pon, kèngè'è, kèngè'è. Sapora, sapora. Makè sampè' aghâjâ', kèngè'è sè padâ pa' ghi. Hadirin, ta' langkong, dân ghulâ bânnè entar aghâjâ', kèng mon ta' èghâjâ' sampèyan ngantok. Ghulâ ghi' apidato man-kamman ghi' nga' nèka, pon. Yâ aghâjâ', yâ nyanyi, man-kamman sanèka. Anapa? Mon ta' èpasanèka, haram adâ' entar ka pangajiân. Adâ'. Cè' mangkèn mon pangajiân patèngngaghi. Sapa pangajiân? Kèyaèna. Mon teppa' ka sè ta' nyanyi, oh, ngantok. Yâ rèpot pernyanyi, Pak. India, India. Rèpot, Pak. Pidato nèka mangkèn ghulâ. Mangkana ghulâ man-kamman pidato ghi' metodena sanèka ghulâ. Yâ aghâjâ', yâ sampèyan nyanyi. Anapa? Pos-ngapos sampèyan ma' lè betta. Ma' lè sampèyan nèka ma' lè adhânte', sampèyan nèka ma' lè ngajhi. Dhâddhi sambi aghâjâ' ghulâ sambi mamaso' èlmo. Mon la sumpah èlmo tok sè sampèyan ta' kèra dhing-kèdhingngaghi. Ghulâ pas ngoca', "Eh, dhâ' napa ènggi?" Ah, ongghu kabbhi dhâ' iyâ. Dhâ' iyâ rè, bânnè ngartè ajhâilan. Karna ghulâ pidato ghi' sanèka, yâ aghâjâ', yâ nyanyi. Ghulâ yakin, lo' kèra senneng kabbhi ka caramana Kholil Yasin, bânnya' sè lo' senneng. Yâ bâdâ sè senneng, yâ kasokanna panjhennengngan kaator. Sè senneng kasokan ngonjhâng, yâ atorè ngonjhâng. Sè lo' senneng, yâ, yâ masa ta' èonjhânga ghulâ ka'ènggi. Ghu ta' nèser mon ta' èonjhâng. Nga' mangkèn nè ghulâ makè pangajiân tello', bânnè kèng ta' lesso, Ka'. Jhâ' molaè ghi' lagghu ghulâ mangkat. Bân arè mangkat ghi' lagghu molaè ka roma kol 2, bân arè. Bânnè kèng ta' lesso, mangkèn tok malem tello'. Ghi' bâri' malem samalem ghulâ empa'. Èjhâ kajâ makè lesso, pong tempona bâdâ ngonjhâng. Polana ri'-bâri'na adâ' ngonjhâng ghulâ nga'-nganga'an. Nah, rè kalambhiyân potè rè pamolè kèya rè. Ghibâ molè, ghibâ molè, yâ. Nèka, nèka, potè. Lè, molè, lè. Oh, panitia, ta' langkong ka panitia. Sapora, sapora, ta' langkong. Enten, oh, la, jhâ' li-ghuli, jhâ' li-ghuli. Katengè, katengè teko. Apa, enta kok berkah dicondhot, ta' langkong. Sapora, sapora. Bânas, bânas, haram la ètemmo jhâ' panitia. Nya, bebas pon panitia, dâ' remma apa bebas. Abelingkang padâ la di lo' apa. Oh, ta' èkabâlâ jhâ' panitia kènè. Iyâ, Ka', sapora, Ka'. Mon kakè sa' cem-macem molè kakè marè. Bânnè panitia kakè sa' la-pola. Pon. Dhâddhi manossa nèka ca'èpon Al-Qur'an, Allah memberikan kitab, Allah memberikan petunjuk. Lah, manusia menerima petunjuk itu ada tiga. Satu, zalimun li nafsih, zalim ka abâ'na dhi. Sè nomer dua, wa minhum muqtasid, dheng-seddheng. Kalako bhâghus endâ', kalakowan jhubâ' endâ', ghi. Sè nomer tello', sabiqum bil khairat, coma endâ' kalakowan bhâghus. Sè nomer sèttong, jhâ' sakènga hèwan èpadâ'aghi bân wong. Sè nomer dua, jhâ' sakènga hèwan èpadâ'aghi bân lala. Sè nomer tello', jhâ' sakènga hèwan èpadâ'aghi bân èrowan. La, insyaallah kaulâ bân ajunan nèka padâ kalabân sèpatta èrowan. Èrowan nèka andi' empa' sèpat. Sè partama, sè èdhâ'âr kembhâng. Kaulâ bân ajunan mon mukmin sè èdhâ'âr kodhu halal. Èrowan nèka sè èpakalowar, pastè maddhu. Kaulâ bân ajunan mon Islam sè kalowar dâri lèsan kodhu ta' ollè masakè' dâ' ka orèng laèn. Sè nomer tello', napa èrowan? Di mana pun dia hinggap, tidak pernah mematahkan dahan. Èrowan nèka makè nèngghâ' ka bhungka sè palèng kènè' ta' toman mapotong ranca'. Pakènè'è ranca'na. Èrowan nèngghâ' nèka ta' toman maloka parasaanna orèng. Èrowan ta' toman dhâddhi bebbhân dâ' ka orèng laèn, ta' toman mata' nyaman ka orèng laèn. Sanèka jhughân orèng mukmin, hadirin, bâdâ è ka'dimma saos, jhâ' sampè' maloka parasaanna orèng laèn. Sè nomer empa', napa sèpatta èrowan? Lo' toman nyarè moso, kèng mon bâdâ moso ta' toman buru. Èrowan nèka lo' toman nyengnga', mon nyengnga' kènè' kalèccè'è bi' sampèyan katoju'i jhuwa. Adâ' èrowan tara ghâlâjhâr nyengnga' orèng, mon nyengnga' ka sakèng bi' sampèyan èpasalaè, imma kènè' kalèccè'è, imma kèng labun, labunna colo' jâ. Apana? Lèbunna bi' sampèyan. Èrowan nèka lo' toman nyarè moso, kèng mon lèbunna èpènthong bi' sampèyan, buru kalemma'è sampèyan, èambâ' è attassa bi' èrowan nèka. Tidak pernah mencari musuh, tapi ketika ada musuh tidak pernah lari. Itulah èrowan, itulah orang Islam, dan begitu seharusnya kita sebagai orang mukmin. Kaulâ bân sampèyan sè èdhâ'âr halal, sè èpakalowar ta' toman masakè', bâdâ è kamma'a bhâi lo' toman dhâddhi bebbhân, lo' toman nyarè moso, kèng mon bâdâ moso kaulâ bân sampèyan ta' toman buru. Nga' rèng Madhurâ nèka, lo' toman nyarè moso. Kèng mon bâdâ moso, lo' buru. Mon mennang, mon kala. Enjâ', lambâ' sè buru dâri dâjâ jhuwa bânnè kèng tako' jhuwa. Bânnè kèng menjaga keutuhan NKRI. Karena kalau Madura dulu itu tidak kembali kepada Madura, maka akan terjadi perang besar-besaran. Akhèrra orèng Madhurâ èpakon makala. Ma' Madhurâ sè èpakon makala, mè' ta' Dayak bhâi sè èpakon makala. Karena di sana kawasannya orang Dayak. Maka kita harus ngerti, sè ngampong ya molè abâli ghâllu ka tempatta, ma'lè kondisi aman. Aman, abâli polè. Dhâddhi bânnè kèng tako' ka saka. Rèng Madhurâ nèka lo' toman tako'. Bhender? Jelas? Bân rèng Madhurâ nèka lo' toman kala, apana polè karo bân Dayak, bân Cèna ta' kala. Amerika itu kewalahan dengan pasar bebasnya Cina. Amerika itu negara adidaya, tapi dengan pasar bebasnya Cina, Amerika nèka tako'. Rèng Madhurâ, enten slogannya, "Orang Madura selangkah lebih maju dari Cina." Pagghun mennang dâri Cèna. Buktèna, è Pacènan bâdâ Cèna mokka' tokona emmas cè' rajâna, selangkah di depannya orèng Madhurâ jual kacang. Berarti orang Madura selangkah lebih maju dari Ta' iyâ, jhâ' la Madhurâ dilawan. Èngghi. Jhâ' makè Covid tako' mon ka Madhurâ. È Jhâbâ Covid, Covid, è Madhurâ bâdâ matè, pas èaterraghi bi' ambulan kabellâ Covid. Jhâ' makè dokter èpatè'ana. Adâ' Covid kèya, pas. È Jhâbâ kabbhi masjid ègembok ta' ollè bhâjângè. È Madhurâ bâdâ masjid ègembok. Bâdâ masjid paghârra ègembok. Adâ', jhâ' masjid adâ' paghârra. Apana sè ègembo'? Kèbât rèng Madhurâ. Lo' toman kala Madhurâ nèka, lo' bisa. Mangkana asokkor ka Allah dhâddhi rèng Madhurâ. Amin. Dhâddhi, mon lambâ' nèka buru, kita menjaga keutuhan NKRI, kita menjaga persatuan. Betul? Madhurâ nèka lo' toman tako', hadirin. Lo' toman nyarè moso, kèng mon bâdâ moso, lo' toman buru. Bân siap bhâghus ka sèra bhâi, kèng ta' nèng la pasalaè rèng Madhurâ. Mon èla pasalaè, abu, ta' kèra molaè bâriyâ ka rèng Madhurâ. Jelas? Kèng mon ta' èla pasalaè, kita tetap menjaga kerukunan. Ghi, makanya alhamdulillah, pada malam hari ini di Duko, di Desa Bânangka. Bâkal Bânangka. È kamma nangkana? È dâlem. Panitia kèya nèka. Oh, iyâ lo' pa-apa mon panitia. Iyâ lo' pa-apa la. Nah, la ghellâ' kabbhi mon panitia jâ. Kèng jhâ' contet tang berkat, billahi ta' halal mon ghi' contet. Apana? Salaman marè. Panitia pangartèyan, sallimanna èbâghi ka adâ'. Mon salliman èbâghi ka adâ' jâ berarti apa cangghulâ, cara ma' abit padâ sakejjhâ' lo' pa-apa dâ' iyâ. Nèka panitia pangartèyan, mon salliman èbâghi dhi-budhi jâ berarti ghi' ènilai ghâllu. Mon abit sacara ma' ètambâi, mon sakejjhâ' ghâllu contet polè dâ' iyâ. Tapè ghulâ enten ta' toman mèkkèr songkemman nèka. Ghulâ bi' ghuru ghulâ èpessen, "Cong, kakè mon acaramah, jhâ' sampè' kèr-pèkkèran masalah songkemman." Alhamdulillah, molaè lambâ' sampè' mangkèn acaramah, ghulâ ta' toman mèkkèr songkemman. Kan tuan rumah sè mèkkèr songkemman. Mon pas ghulâ noro' mèkkèr sakalè. Cè' napa? Yâ, ta' èberri' enten ghulâ, Ka'. Ghulâ pa' kalè ghulâ ceramah enten. Ghulâ ta' èghibâi ruwet, pala èberri' èkala', ta' èberri' èdântè'. Yâ, tako' èkaloppaè. Èdântè' tadâ', yâ, èdântè' polè. Èdântè' polè tadâ', ngènep jâ molaè lagghu' ko'. Ta' kèra, mertung. Nomer 2, jhâlân rosak nga' ka lao' kanto nèka, èkarukun lakè binè. Coba perhatikan. Empèyan mon terro onènga status rèng lakè binè, ghulâ toman mèreng ceramana Kè Musleh Adnan. Cè'èpon Kè Musleh, mon terro taowa rèng lakè binè nèka status dâ' remma, tèngghu ketika aghunjing ka sepèda. Mon sè binè nyèklak, asanappel ka adâ', cangkem èbâ' ka bâuna, car-pacaran, yâ. Bhender? Mon toju' aghunjing binè, nalpet ka adâ', sanappel dâ' iyâ, ajâ ollè 2 bulân sè akabin. Mon sè aghunjing, pas majâu ka budi, pas negghu'-negghu' ka bessè dâ' èrèngna ro, ajâ andi' ana' tello'. Jâu, jâu, jhâ' nya'-tanya'an. Majâu, bâdâ spasina, Kèyaè. Nah, lè, kèng sè la andi' ana' tello' sè la majâu, jâ. Èghi ghibâ la jhâlân sè rosak, jâ, pas kebbhut, ku ta' sanappel, tan. Dhâddhi, jhâlân rosak nè termasuk marukun lakè nomer 2. Sè nomer tello', aman dâri tabra'an. Tabra'an nèka coba, pastè ka bârâ' ka tèmor ècanti'ân, kassa. Tangkèl ka tèmor, kassa bânnya' tabra'an. Arapa? Tabra'an nèka pastè alasanna karna ngebbhut. Kèng kapan bâdâ tabra'an, bi' orèng pas èkabâlâlân jhâlânna berrit. Bânnè, iyâ, Lè', dinna' libur malem Jumat bâdâ na'-kana' kènè' nangès. Bânnè, tabra'an bânnè kèng jhâlânna berrit, kèng ngebbhut. Mon abahas berrit haram, ta' kèra bâdâ juberritan bân sè maso' dâ' enna', Lè'. Sè maso' ka compo' Kè Holil, èngghi. Bu bâdâ juberritan bân sè maso' ka compo' bhâreng, kassa. Alhamdulillah, Ka', maghi berrit mè' bâdâ tabra'an ka compo' ghulâ nèka. Mè' nabra'a orèng, jhâ' ajhâlân kadhibi' bhâi malarat. Faèdah sè nomer 4, faèdana ghulâ compo' jhâlân sè rosak nè ghulâ kala' jhâ' asokkor. È compo' nè mon bâdâ rèng binè' ngandung, rembi'â. Ènyarèaghi mobil, pas èghibâ kalowar, dâpa' ka jhâlân nyaman, rembi'. Ta' osa dâpa' ka masakè', cè' bâdâ iyâ di roma la. Dhâddhi, aja langsung bukka' 10, Jo. Mon empèyan ta' parcajâ, empèyan ghu'-lagghu' mon rembi' empèyan, coba asarek ka roma, asarek ka compo'. Kor sè ngandung ghi' bhuku ta' rembi' dâpa' ka roma. Bânnè ghulâ sè mandhi. Jhâlânna sè mandhi. Dâpa' ka roma langsung. Bâkal dâ' iyâ mon rembi', yu. Masa? Yâ, mè' bâdâ samonyè Ma' Lampir, jâ. Eh, nga' kemmè, nga' kemmè, sènga'. Aja, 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 ca' gulubuk, ca' gulubuk, teppa'. Ra' bâto. Ana'na sè ngèdhâ jâ ca' gulubuk, èpatèdung, èpatèdung pan ngèdhâ pas agulubuk. Bâ ghellâ' nyangguwâ derrep engko' jhubuk. Bâ ta' la marè bâri' indi yâ ghellâ'. Korang. Kamu gituan. Kita èberri' mènta. Ini berri' korang. Ih, sebel deh. Apa-apa. Sè èdântè' la ghellâ'. Eh, sè nyoro adântè' sapa? Ah, pas ètemmowaghina ka engko'. Mèkkèna engko' sè kalèro dâ' iyâ. Ambâ jhâ' dhâng-ghâdhâng, ko' maghi ghâddhâng ta' bhughâng, Lè'. Mala ghulâ cè' bhungana pangajiyânna mon ta' èdântè'. Ghulâ bhâkal kanto pas orèng adâ' molaè kabbhi, nyamanna ko' ngakan, ngakan, molè, molè berkat. Eh, molè. Eh, molè. Wa-towana jâ. Sè ngodâna ghi' èpèlèya ghellâ' la. Pon, manossa nèka bâdâ bârâmpa kalompo'? Bâdâ tello'. Lah, kalau orang iman, mon orèng mukmin, pasti kelompok yang nomor tiga, kamatsalin nahli, padâ bân èrowan nèka. Èrowan dâ' remma? Sè èdhâ'âr pastè kembhâng. Orèng mukmin kodhu padâ bân èrowan, sè èdhâ'âr kodhu halal. Èrowan sè èdhâ'âr kembhâng, sè èpakalowar maddhu. Ghulâ sampè' mangkèn lo' toman ngèdhing bhertah bâdâ èrowan mencret. Maddhu sè èpakalowar, sè èdhâ'âr kembhâng, sè èpakalowar maddhu. Begitulah mukmin, sè èdhâ'âr halal, sè èpakalowar. Mara kèdingngaghi ghâllu. Maksodda sè èdhâ'âr bhârâng halal, sè kalowar dâri lèsanna parkara bhâghus. Mukmin itu tidak menyakiti hati orang lain. Jhâ' ampo ghâ'-jâghâ'ân jhubâ'eng tatangghâ. Jhâ' ampo aling-jhellingan lakona orèng. Jaga mulutmu dari membicarakan kejelekan orang lain. Kamu pun punya kejelekan dan orang lain juga punya mulut. Mangkana ambu sè ngampo dâ'iyâ. Sè soghi èkoca' dhâgghâ nyèng sè ngèlong. Yâ apa, Lè', jhâ' lakèna bhurubi' jhâ', Lè', mon abhâlânjhâ è tanè bâgi soghi ada mon kota. Bâdâ sampo dâ'iyâ. Sè mèskèn pana kalongan, "Ajo mitasi." Eh, apana polè karo akalongan mitasi, makè akalongan tongarra sapè torot. Sè pentèng ngangghuy lè'èrra dhibi'. Jhâ' ampo ghâ'-jâghâ'ân, yâ, tèngghâl ghulâ bân sampèyan ta' osa dhing-ngèdhingngaghi kandhâna tatangghâ. Mon dhing-ngèdhingngaghi kandhâna orèng makè bilâ ghulâ bân sampèyan ta' kèra bhendher. Jelas, dâ' remma bhâi, Ka'. Mangkana ca'èpon ulama, "Wa ainur ridha an kulli aibin kalilah, walakin ainas sukhti tubdil masawiya." Ghulâ bân sampèyan bhendher bân sala bânnè tergantung lakona, tergantung tèngalla orèng sè ajhelling. Mon sè ajhelling nèka bâji' ka sampèyan, makè sampèyan bhendher sala kabbhi. Abhâjâng ka masjid, yâ, apa, Lè', kèng matowa rukuna sè anyar, jhâ' iyâ. Abhâjâng sala, mon sè anilai orèng bâji', kèng mon sè anilai orèng lebur, makè sala adâ' remma enjâ'. Èngghi, kan? Mon sè anilai teppa' ka rèng senneng, makè jhubâ' pagghun èbhilâ. Enjâ', ajhubâ' nè kèng ngèco' sapè bânnè. Kèng dâ' remma, ajhâlân molaè dâri pangajiân pas nemmo tampar, èghibâ. Ternyata tamparra bâdâ sapèna, yâ. Dhâddhi sanèka orèng nèka, karena tergantung, bânnè tergantung lakona apa ca'na sè anilai. Mon sè anilai nèka teppa' ka sè senneng, lakona bhendher kabbhi. Kèng mon sè anilai teppa' ka sè bâji', lakona jhubâ' kabbhi. Eh, kaulâ bân sampèyan jhâ' ko'-tako' ka kandhâna orèng. Imshi fi tariqillah wa la tubali ahada, fa inna li kulli syai'in muhibban wa mubghidha. Berjalanlah di jalan Allah, jangan pedulikan omongan orang lain. Setiap seseorang itu pasti punya yang membenci dan pasti ada yang mencintai. Mulai besok, jangan hiraukan tetangga, upload status, "Mohon maaf, aku tidak punya waktu untuk membenci orang membenciku, karena aku sibuk mencintai orang yang mencintaiku." La akopa'. Ta' osa. Imam Luqman Hakim nèka lho. Awasiat ka pottrana, "Cong, kakè jhâ' ding-ngèdingngaghi kandhâna orèng, Cong. Jhâ' ding-ngèdingngaghi kandhâna orèng. Kandhâna orèng jhâ' kakè dâ' remma pagghun sala ka orèng, ta' kèra bâdâ teppa'. Mon ta' parcajâ, mayu noro' engko'." Jhâlân Luqman Hakim bân pottrana ngèbâ jhârân, ghibâ ka lao'. Ètonton jhârânna kaduwâ. Ngoca' orèng, "Ta' bârâs ongghu ngèbâ jhârân, andheng ètonton." "Ongghâ, Cong, ka attas, Cong, kakè, Cong." Ongghâ pottrana. Luqman Hakim neng è bâbâ. Sè lao'an polè ngoca', "Ta' bârâs teppa' ka ana' peppa'an takaè' jhâ' ngarai." Jhâ' rèng ana' nyèklak è attas peppa'an. Èpanonton. "Sala, Cong." "Toron, Cong, ko' sè nompa'a, Cong." Toron ana' bapa'na sè ongghâ, terros jhâlân ka lao'. Tekka bâbâna orèng, "Teppa' ka rèng towa apa nga' jiyâ? Bân dhibi'na nompa' budhu'ung, pas kèng èpajhâlânè bâbâ." "Sala polè, Cong." "Ongghâ, Cong, kaduwâi, Cong, mayu, Cong." Jhâlân tompa' kaduwâi. Sè lao'an ngoca' polè, "Bu, dâ' otekka orèng rèya ko'. Jhâ' la jhârân nga' jiyâ pas ètompa'è kaduwâi mè' ta' tonèser." "Sala polè, Cong, Cong, nyarè ghâlâ, Cong, pèkol saè." Mon ngèdingngaghi kandhâna tatangghâ, ta' kèra bâdâ beccè'èng. Jelas? Jaga ucapan kita terhadap orang lain. Jhâ' ampo bur-lèburân akandhâ jhubâ'eng orèng la. Jhâ' ampo aghâ'-jâghâ'ân tèngkana orèng la. Jhân maso' jhân ka dâlem nèka jhân bahaya. Sapora, è kanto molotan per roma napa èbâ' ka masjid? Per roma, kan? Nah, arè, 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 iyâ, kan, arè. Kana' karè kampa sè ghi' ta' amolodhân nèka. Ma' ètemmo. Mè' cè' èbitongnga. Adhu, mon sè amolotan teppa' ka sè malarat, ana'na sè èro kaonjhângan. "Kakè, Cong, entar." "Kakè, Pa', engko' kennyang." Abu, mon sè amolotan teppa' ka sè soghi, jhâ' onjhângan kol 2 kol 3 la asèla. Jhâ' kol 12 bi' la èghurdhâk, jâgâ, pon ka' duwâ. Arapa lè, è dissa biyasana matta'an. Matta'an. Allah, lakèna dâteng ghibâ berkat arebbhu'ân binèna bân ana'na. Dâ' enna' congko' bânnè kèng ngala' ghi' terro tao essèna paèbitong. Tong duwâ'. Kalegghu'na ka pasar Patemon dhâddhi sapasar sadhâjâ. Dâlè, kon ka' towan rajâ'ân taon bâri', èko. Arapa, yu? Haram adâ' nya' lettek ka satèya, èko. Bisik-bisik tetangga kini mulai terdengar selalu di telinga hingga menusuk di hati. Mè' bâdâ ghi' mangkalèngkèng jâgâ ghibâ molè jhughâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ajiyâ, ghi' èbâli ghi' buru ro jhâ' nya'-bânnya' kadhâ, nyongngo' jhâm, nyongngo' jhâm. Arapa, yu? Jhâ' nongngo' dhing dhibi'. Mon dhing dhibi' apana polè ècongngo' makè èraghâ arapa? Ejjhâm. Engko' nèko jhâm jhâ' bânnè kèng ambuwâ, kèng nèko jhârum matako' matè. Mangkana enjâ' odi' dâ' iyâ kèna. Èbânnè ghi' buru soro odi'. Langsung nyongngo' jhâm, nyongngo' jhâm. Èsoro manfaat, jhâ' rèngan ghi' ta' toron ko' la bâdâ iyâ. Sala bânnè orèng langsung engko' sè èkoca'. Sakitnya tuh di sini. Kiyu-kiyu ko'. Allah, jhâ' rèng acara mau pahe kiyu-kiyu di bâbâ. Èsoro manfaat èlmo. Mon karo maburu hadis ta' èna-karèna, pas sè èpènta India, India. Sanèka, Ka', ghulâ pidato mon karo abahas hokom, la pas abahas akhèrat, naraka jahannam, ku ta' molè tung-tung. Molè, mè' molè, yu. Apa, Cong, anyar dâpa' ko' la èobbhâr, ko'. Coba ghulâ pas ngocol, "ہم یار ہیں تمہارے، دلدار ہیں تمہارے، ہم سے ملا کرو، ہم سے ملا کرو۔" Apa sè ngakemmè kakè nè? Apa yang pesen? La haula wala quwwata illa billah. Niat ngajhi, niat akemmè, mè' apa yang pesen lagi dana? Pon. Nèka bâlâ'â. Manossa bâdâ bârâmpa bâgiyân? Nomer sèttong, wang-ghuwang. Ya Allah. Manossa bârna tello' nomer sèttong wang-ghuwang yâ, ko', Ka'. Sapa sè nyabbit ghi' buru, jâ? Ta' langkong ètèng pang-pang jâ pamolè ka adâ' jâ, Ka', jâ. Ajâ' tao kakè, kakè. Ta' langkong panitia, panitia nyarè ghisak beddhâ panitia. Nomer sèttong wang-ghuwang yâ, ko'. Allah. Nomer sèttong, zalimun li nafsih, zalim ka abâ' endi'? Nèka jhâ' sakènga hèwan, jhâ' sakènga hèwan. Ponapa? Kalompo' manossa tello' sèttong, wang-ghuwang, gitu. Enjâ' pamolè kadhâng ko' ta' bettah rè, ta' langkong. Kè Holil ta' langkong pamolè ghi' kadhâng nèka. Ta' langkong ghi' mon ngonjhâng ghulâ polè sè ngajhâk bâgi entar jârèya. Talè'è ka bungkana ajâm rowa. Ngoca' addhung wang-ghuwang èko. Sè kemma sè wang-ghuwang jiyâ? Engkabbhi èko. La haula wala quwwata illa. Duh, tobat pangajiân dinna'. Makè ta' èkoca'a ghântheng bi' kakè engko' ghântheng, Lè'. Mon engko' ta' ghântheng, kakè ta' kèra adhânte'. Yâ kakè lo' parcajâ engko' ghântheng lo' apa-apa. Jhâ' rèng sè ngellonè engko' tang binè. Ko' ca'na tang binè ghântheng. Ta' kèra parcajâ kan mon engko' ghulâ ghântheng? Ta' kèra parcajâ, jhâ' engko' ghulâ parcajâ. Pon, kèngè'è, kèngè'è. Sapora, sapora. Makè sampèyan ghâjâ', kèngè'è sè padâ pa' ghi. Hadirin, ta' langkong, dân ghulâ bânnè entar aghâjâ', kèng mon ta' èghâjâ' sampèyan ngantok. Ghulâ ghi' apidato man-kamman ghi' nga' nèka pon, yâ ghâjâ', yâ nyanyi, man-kamman sanèka. Anapa? Mon ta' èpasanèka, haram bâdâ entar ka pangajiân. Adâ'. Cè' mangkèn mon pangajiân patèngngaghi. Sapa pangajiân? Kèyaèna. Mon teppa' ka sè ta' anyanyi, oh, ngantok. Yâ rèpot penyanyi, Pak. India, India. Rèpot, Pak. Pidato nèka mangkèn ghulâ. Mangkana ghulâ man-kamman pidato ghi' metodena sanèka ghulâ. Yâ ghâjâ', yâ sambi anyanyi. Anapa? Pos-ngaposi sampèyan ma' lè betta. Ma' lè sampèyan nèka ma' lè adhânte', sampèyan nèka ma' lè ngajhi. Dhâddhi sambi aghâjâ' ghulâ sambi mamaso' èlmo. Mon la sumpah èlmo tok sè sampèyan ta' kèra dhing-kèdhingngaghi. Ghulâ pas ngoca', "Èngghi napa èngghi?" Aongghu kabbhi dâ' iyâ. Dâ' iyâ rè, bânnè ngartè ajhâilan. Karna ghulâ pidato ghi' sanèka, yâ ghâjâ', yâ nyanyi. Ghulâ yakin, lo' kèra senneng kabbhi ka caramana Kholil Yasin, bânnya' sè lo' senneng. Yâ bâdâ sè senneng, yâ kasokanna panjhennengngan kaator. Sè senneng kasokan ngonjhâng, yâ atorè ngonjhâng. Sè lo' senneng, yâ, yâ masa ta' èonjhânga ghulâ ka'èngghi. Ghu ta' nèser mon ta' èonjhâng. Nga' mangkèn nè ghulâ makè pangajiân tello', bânnè kèng ta' lesso, Ka'. Jhâ' molaè ghi' lagghu ghulâ mangkat. Bân arè mangkat ghi' lagghu molaè ka roma kol 2, bân arè. Bânnè kèng ta' lesso, mangkèn ètto' malem tello'. Ghi' bâri' malem samalem ghulâ empa'. Èjhâ kajâ makè lesso, pong tempona bâdâ ngonjhâng. Polana ri'-bâri'na adâ' ngonjhâng ghulâ nga'-nganga'an. Nah, arè kalambhiyân potè arè pamolè kèya arè. Ghibâ molè, ghibâ molè, yâ. Arè, Ka', arè, Ka', potè. Lè, molè, lè. Oh, panitia, ta' langkong, Ka', panitia. Sepon, sepon, ta' langkong. Enten, la, jhâ' li-ghuli, jhâ' li-ghuli. Katengè, katengè, tako'. Apa, enta ko' berkah dicondhot, ta' langkong. Sepon, sepon, ah. Bânas, bânas, aram la ètemmo jhâ' panitia. Nya, bebas pon panitia, adâ' remma bebas. Abhâlingkang padâ la dilo, Bapak. Oh, ta' èkabâlâ jhâ' panitia. Iyâ, Ka', sapora, Ka'. Mon kakè cem-macem molè kakè marè. Bânnè panitia kakè ca' la pola. Pon. Dhâddhi manossa nèka ca'èpon Al-Qur'an, Allah memberikan kitab, Allah memberikan petunjuk. Lah, manusia menerima petunjuk itu ada tiga. Satu, zalimun li nafsih, zalim ka abâ'na dhi. Sè nomer dua, wa minhum muqtasid, dheng-seddheng. Kalako bhâghus endâ', kalakowan jhubâ' endâ', ghi. Sè nomer tello', sabiqum bil khairat, coma endâ' kalakowan bhâghus. Sè nomer sèttong, jhâ' sakènga hèwan èpadâ'aghi bân wong. Sè nomer dua, jhâ' sakènga hèwan èpadâ'aghi bân lala'. Sè nomer tello', jhâ' sakènga hèwan èpadâ'aghi bân èrowan. La, insyaallah kaulâ bân ajunan nèka padâ kalabân sèpatta èrowan. Èrowan nèka andi' empa' sèpat. Sè partama, sè èdhâ'âr kembhâng. Kaulâ bân ajunan mon mukmin sè èdhâ'âr kodhu halal. Èrowan nèka sè èpakalowar, pastè maddhu. Kaulâ bân ajunan mon Islam sè kalowar dhâri lèsan kodhu ta' ollè masakè' dâ' ka orèng laèn. Sè nomer tello', napa èrowan? Dimanapun dia hinggap, tidak pernah mematahkan dahan. Èrowan nèka makè nèngghâ' ka bhungka sè palèng kènè' ta' toman mapotong ranca'. Pakènè'è ranca'na. Èrowan nèngghâ' nèka ta' toman maloka parasaanna orèng. Èrowan ta' toman dhâddhi bebbhân dâ' ka orèng laèn, ta' toman mata' nyaman ka orèng laèn. Sanèka jhughân orèng mukmin, hadirin, bâdâ è ka'dimma saos, jhâ' sampè' maloka parasaanna orèng laèn. Sè nomer empa', napa sèpatta èrowan? Lo' toman nyarè moso, kèng mon bâdâ moso ta' toman buru. Èrowan nèka lo' toman nyengnga', mon nyengnga' kènè' kalèccè'è bi' sampèyan katoju'i jhuwa. Adâ' èrowan tara ghâlâjhâr nyengnga' orèng, mon nyengnga' ka sakèng bi' sampèyan èpasalaè, imma kènè' kalèccè'è, imma kèng labun, labunna colo' jâ. Napana? Lèbunna bi' sampèyan. Èrowan nèka lo' toman nyarè moso, kèng mon lèbunna èpènthong bi' sampèyan, buru kalemma'è sampèyan, èambâ' è attassa bi' èrowan nèka. Tidak pernah mencari musuh, tapi ketika ada musuh tidak pernah lari. Itulah èrowan, itulah orang Islam, dan begitu seharusnya kita sebagai orang mukmin. Kaulâ bân sampèyan sè èdhâ'âr halal, sè èpakalowar ta' toman masakè', bâdâ è kamma'a bhâi lo' toman dhâddhi bebbhân, lo' toman nyarè moso, kèng mon bâdâ moso kaulâ bân sampèyan ta' toman buru. Nga' rèng Madhurâ nèka, lo' toman nyarè moso. Kèng mon bâdâ moso, lo' buru. Mon mennang, mon kala. Enjâ', lambâ' sè buru dâri dâjâ jhuwa bânnè kèng tako' jhuwa. Bânnè kèng menjaga keutuhan NKRI. Karena kalau Madura dulu itu tidak kembali kepada Madura, maka akan terjadi perang besar-besaran. Akhèrra orèng Madhurâ èpakon makala. Ma' Madhurâ sè èpakon makala, mè' ta' Dayak bhâi sè èpakon makala. Karena di sana kawasannya orang Dayak. Maka kita harus ngerti, sè ngampong ya molè abâli ghâllu ka tempatta, ma'lè kondisi aman. Aman, abâli polè. Dhâddhi bânnè kèng tako' ka saka. Rèng Madhurâ nèka lo' toman tako'. Bhender? Jelas? Bân rèng Madhurâ nèka lo' toman kala, apana polè karo bân Dayak, bân Cèna ta' kala. Amerika itu kewalahan dengan pasar bebasnya Cina. Amerika itu negara adidaya, tapi dengan pasar bebasnya Cina, Amerika nèka tako'. Rèng Madhurâ, enten slogannya, "Orang Madura selangkah lebih maju dari Cina." Pagghun mennang dâri Cèna. Buktèna, è Pacènan bâdâ Cèna mokka' tokona emmas cè' rajâna, selangkah di depannya orèng Madhurâ jual kacang. Berarti orang Madura selangkah lebih maju dari Iyâ, jhâ' la Madhurâ dilawan. Èngghi. Jhâ' makè Covid tako' mon ka Madhurâ. È Jhâbâ Covid, Covid è Madhurâ bâdâ matè pas èaterraghi bi' ambulan kabellâ Covid. Jhâ' makè dokter èpatè'ana. Adâ' Covid kèya, pas. È Jhâbâ kabbhi masjid ègembok ta' ollè bhâjângè. È Madhurâ bâdâ masjid ègembok. Bâdâ masjid paghârra ègembok. Adâ', jhâ' masjid tadâ' paghârra. Apana sè ègembo'a? Kèbât rèng Madhurâ. Lo' toman kala Madhurâ nèka, lo' bisa. Mangkana sokkor ka Allah dhâddhi rèng Madhurâ. Amin. Dhâddhi, mon lambâ' nèka buru, kita menjaga keutuhan NKRI, kita menjaga persatuan. Betul? Madhurâ nèka lo' toman tako', hadirin. Lo' toman nyarè moso, kèng mon bâdâ moso, lo' toman buru. Bân siap bhâghus ka sèra bhâi, kèng ta' nèng la-pasalaè rèng Madhurâ. Mon èla-pasalaè, abu, ta' kèra molè bâriyâ ka rèng Madhurâ. Jelas? Kèng mon ta' èla-pasalaè, kita tetap menjaga kerukunan. Ghi, makanya alhamdulillah, pada malam hari ini di Duko, di Desa Bânangka. Bâkal Bânangka. È kamma nangkana? È dâlem. Panitia kèya nèka. Oh, iyâ lo' pa-apa mon panitia. Iyâ lo' pa-apa la. Nah, la ghellâ' kabbhi mon panitia jâ. Kèng jhâ' contet tang berkat, billahi ta' halal mon ghi' contet. Apana? Salaman marè. Panitia pangartèyan, sallimanna èbâghi ka adâ'. Mon salliman èbâghi ka adâ' jâ berarti apa cangghulâ, cara ma' abit padâ sakejjhâ' lo' pa-apa dâ' iyâ. Nèka panitia pangartèyan, mon salliman èbâghi dhi-budhi jâ berarti ghi' ènilai ghâllu. Mon abit sè carama ètambâi, mon sakejjhâ' ghâllu contet polè dâ' iyâ. Tapè ghulâ enten ta' toman mèkkèr songkemman nèka. Ghulâ bi' ghuru ghulâ èpessen, "Cong, kakè mon acarama, jhâ' sampè' kèr-pèkkèran masalah songkemman." Alhamdulillah, molaè lambâ' sampè' mangkèn acarama, ghulâ ta' toman mèkkèr songkemman. Kan tuan rumah sè mèkkèr songkemman. Mon pas ghulâ noro' mèkkèr sakalè. Cè' napa? Yâ, ta' èberri' enten ghulâ, Ka'. Ghulâ pa' kalè ghulâ acarama enten. Ghulâ ta' èghibâi ruwet, pala èberri' èkala', ta' èberri' èdântè'. Yâ, tako' èkaloppaè. Èdântè' tadâ', yâ, èdântè' polè. Èdântè' polè tadâ', ngènep jâ molaè lagghu' ko'. Ta' kèra, mertung. Nomer 2, jhâlân rosak nga' ka Lao' Kanto nèka, èkarukun lakè binè. Coba perhatikan. Empèyan mon terro onènga status rèng lakè binè, ghulâ toman mèreng caramana Kè Musleh Adnan. Ca'èpon Kè Musleh, mon terro taowa rèng lakè binè nèka status dâ' remma, tèngghu ketika aghunjing ka sepèda. Mon sè binè' nyèklak, asanappel ka adâ', cangkem èbâ' ka bâuna, car-pacaran, yâ. Bhender? Mon toju' aghunjing binè', nalpet ka adâ', sanappel dâ' iyâ, ajâ' ollè 2 bulân sè akabin. Mon sè aghunjing, pas majâu ka budi, pas negghu'-negghu' ka bessè dâ' èrèngna ro, ajâ' andi' ana' tello'. Jâu, jâu, jhâ' nya'-tanya'an. Majâu, bâdâ spasina, Kè. Nah, lè, kèng sè la andi' ana' tello' sè la majâu, jâ. Èghibâ la jhâlân sè rosak, jâ, pas kebbhut, ku ta' sanappel, kan. Dhâddhi, jhâlân rosak ini termasuk marukun lakè nomer 2. Sè nomer tello', aman dâri tabra'an. Tabra'an nèka coba, pastè ka bârâ' ka tèmor ècanti'ân, kassa. Tangkèl ka tèmor, kassa bânnya' tabra'an. Arapa? Tabra'an nèka pastè alasanna karna ngebbhut. Kèng kapan bâdâ tabra'an, bi' orèng pas èghibâ jhâlân-jhâlânna berrit. Bânnè, iyâ, Lè', dinna' libur malem Jumat, bâdâ na'-kana' kènè' nangès. Bânnè, tabra'an bânnè kèng jhâlânna berrit, kèng ngebbhut. Mon abahas berrit haram, ta' kèra bâdâ juberritan bân sè maso' dâ' enna', Lè'. Sè maso' ka compo' Kè Holil, èngghi. Bu bâdâ juberritan bân sè maso' ka compo' bhâreng, kassa. Alhamdulillah, Ka', maghi berrit mè' bâdâ tabra'an ka compo' ghulâ nèka. Mè' nabra'a orèng, jhâ' ajhâlân kadhibi' bhâi malarat. Faèdah sè nomer 4, faèdana ghulâ compo' jhâlân sè rosak nè ghulâ kala' jhâ' asokkor. È compo' nè mon bâdâ rèng binè' ngandung, rembi'â. Ènyarè'aghi mobil, pas èghibâ kalowar, dâpa' ka jhâlân nyaman, rembi'. Ta' osa dâpa' ka rumah sakit, cè' bâdâ iyâ di roma la. Dhâddhi, aja langsung bukka' 10, Jo. Mon empèyan ta' parcajâ, empèyan ghu'-lagghu' mon rembi' empèyan, coba asarat ka roma, asarat ka compo'. Kor sè ngandung ghi' bhuku ta' rembi' dâpa' ka roma. Bânnè ghulâ sè mandhi. Jhâlânna sè mandhi. Dâpa' ka roma langsung. Bâkal dâ' iyâ mon rembi', yu. Masa? Yâ, mè' bâdâ samonyè Ma' Lampir, jâ. Nga' kemmè, nga' kemmè, sènga'. Aja, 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 ca' gulubuk, ca' gulubuk, teko apa? Erra' bâto. Ana'na sè ngèddhâ jâ ca' gulubuk, èpatèdung, èpatèdung pan ngèddhâ pas gulubuk. Bâ ghellâ' nyangghâ adherrâ' engko' jâ, Bu. Bâ ta' la marè bherri' andi' yâ ghellâ'. Korang. Kamu gituan. Kita èberri' mènta. Anè berri' korang. Ih, sebel deh. Apa-apa. Sè dântè' la ghellâ'. Sè nyoro adântè' sapa? Ah, pas ètempowaghina ka engko'. Lè' engko' sè kalèro dâ' iyâ. Ambâ jhâ' dhâng-ghâdhâng, ko' maghi ghâddhâng ta' bhughâng, Lè'. Mala ghulâ cè' bhungana pangajhâna mon ta' èdântè'. Ghulâ bakal kanto pas orèng adâ' molaè kabbhi, nyamanna ko' ngakan, ngakan, molè, molè berkat. Napa nèka? Nah. Molè. Wa-towana jâ. Kemudian lagi beli lagi dulu, nah. Pon, manossa nèka bâdâ bârâmpa kalompo'? Bâdâ tello'. Lah, kalau orang iman, mon orèng mukmin, pasti kelompok yang nomor tiga, kamatsalin nahli, padâ bân èrowan nèka. Èrowan dâ' remma? Sè èdhâ'âr pastè kembhâng. Orèng mukmin kodhu padâ bân èrowan, sè èdhâ'âr kodhu halal. Èrowan sè èdhâ'âr kembhâng, sè èpakalowar maddhu. Ghulâ sampè' mangkèn lo' toman ngèdhing bhertah bâdâ èrowan mencret. Maddhu sè èpakalowar, sè èdhâ'âr kembhâng, sè èpakalowar maddhu. Begitulah mukmin, sè èdhâ'âr halal, sè èpakalowar. Mara kèdingngaghi ghâllu. Maksodda sè èdhâ'âr bhârâng halal sè kalowar dâri lèsanna parkara bhâghus. Mukmin itu tidak menyakiti hati orang lain. Jhâ' ampo ghâ'-jâghâ'ân jhubâ'eng tatangghâ. Jhâ' ampo aling-jhellingan lakona orèng. Jaga mulutmu dari membicarakan kejelekan orang lain. Kamu pun punya kejelekan dan orang lain juga punya mulut. Mangkana ambu sè ngampo dâ'iyâ. Sè soghi èkoca' Dhâghânyèng sè ngèlong. Yâ apa, Lè', jhâ' lakèna bhurubi' jhâ', Lè', mon abhâlânjhâ ètarè' lagi soghi halaman kota. Bâdâ sampo dâ'iyâ. Sè mèskèn pana kalongan, "Ajo mitasi." Apana polè karo akalongan mitasi, makè akalongan tongara sapè torot. Sè pentèng ngangghuy lè'èrra dhibi'. Jhâ' ampo ghâ'-jâghâ'ân, yâ, tèghâl ghulâ bân sampèyan ta' osa dhing-ngèdhingngaghi kandhâna tatangghâ. Mon dhing-ngèdhingngaghi kandhâna orèng makè bilâ ghulâ bân sampèyan ta' kèra bhendher. Jelas. Yâ, remma bhâi, nga'. Mangkana ca'èpon ulama, "Wa ainur ridha an kulli aibin kalilah, walakin ainus sukhti tubdil masawiya." Ghulâ bân sampèyan bhendher bân sala bânnè tergantung lakona, tergantung tèngalla orèng sè ajhelling. Mon sè ajhelling nèka bâji' ka sampèyan, makè sampèyan bhendher sala kabbhi. Abhâjâng ka masjid, yâ apa, Lè', kèng matowa rukuna sè anyar jhâ' dâ' iyâ. Abhâjâng sala, mon sè anilai orèng bâji', kèng mon sè anilai orèng lebur, makè sala adâ' remma enjâ'. Èngghi, kan? Mon sè anilai teppa' ka rèng senneng, makè jhubâ' pagghun èbhilâ. Enjâ', ajhu bânnè kèng ngèco' sapè bânnè. Kèng dâ' remma, ajhâlân molaè dâri pangajiân pas nemmo tampar èghibâ. Ternyata tamparra bâdâ sapèna, yâ. Dhâddhi sanèka orèng nèka, tergantung bânnè, tergantung lakona apa ca'na sè anilai. Mon sè anilai nèka teppa' ka sè senneng, lakona bhendher kabbhi. Kèng mon sè anilai teppa' ka sè bâji', lakona jhubâ' kabbhi. Eh, ghulâ bân sampèyan jhâ' ko'-tako' ka kandhâna orèng. Imshi fi thariqillah wa la tubali ahada, fa inna likulli syai'in muhibban wa mubghidha. Berjalanlah di jalan Allah, jangan pedulikan omongan orang lain. Setiap seseorang itu pasti punya yang membenci dan pasti ada yang mencintai. Mulai besok, jangan hiraukan tetangga, upload status, "Mohon maaf, aku tidak punya waktu untuk membenci orang membenciku, karena aku sibuk mencintai orang yang mencintaiku." La akopa'. Ta' osa. Imam Luqman Hakim nèka lho. Awasiat ka pottrana, "Cong, kakè jhâ' ding-ngèdingngaghi kandhâna orèng, Cong. Jhâ' ding-ngèdingngaghi kandhâna orèng. Kandhâna orèng jhâ' kakè dâ' remma ghun sala ka orèng, ta' kèra bâdâ teppa'. Mon ta' parcajâ, mayu noro' engko'." Jhâlân Luqman Hakim bân pottrana ngibâ jhârân, ghibâ ka lao'. Ètonton jhârânna kaduwâ. Ngoca' orèng, "Ta' bârâs ongghu ngibâ jhârân, andhing ètonton." Ongghâ, Cong, ka attas, Cong, kakè, Cong. Ongghâ pottrana. Luqman Hakim neng è bâbâ. Sè lao'an polè ngoca', "Ta' bârâs teppa' ka ana' peppa'an takaè' jhâ' ngaraè." Jhâ' rèng ana' nyèklak è attas eppa'na èpanonton. Sala, Cong. Toron, Cong, ko' sè nompa'a, Cong. Toron ana' bapa'na sè ongghâ. Terros jhâlân ka lao'. Tekka bân orèng. Teppa' ka rèng towa apa nga' jiyâ. Bân dhibi'na nompa' budhu'ung, pas kèng èpajhâlânè bâbâ. Sala polè, Cong. Ongghâ, Cong, kaduwâ, Cong, mayu, Cong. Jhâlân tompa' kaduwâ. Sè lao'an ngoca' polè. Bu, dâ' otekka orèng rè ko'. Jhâ' la jhârân nga' jiyâ pas ètompa'è kaduwâ mè' ta' tonèser. Sala polè, Cong, Cong, nyarè ghâlâ, Cong, pèkol sawi. Mon ngèdingngaghi kandhâna tatangghâ, ta' kèra bâdâ beccè'èng. Jelas? Jaga ucapan kita terhadap orang lain. Jhâ' ampo bur-lèburân akandhâ jhubâ'eng orèng la. Jhâ' ampo aghâ'-jâghâ'ân tèngkana orèng la. Jhân maso' jhân ka dâlem nèka jhân bahaya. Sapora, è kanto molotan perroma napa èbâ' ka masjid? Perroma, kan? Nah, arè, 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 iyâ, Ka', arè. Kana' karè kampa sè ghi' ta' amolodhân nèka. Ma' ètemmo. Mè' cè' èbitongnga. Adhu, mon sè amolotan teppa' ka sè malarat, ana'na sè èro kaonjhângan. Kakè, Cong, entar. Kakè, Pa', engko' kennyang, yâ. Abu, mon sè amolotan teppa' ka sè soghi, jhâ' onjhângan kol 2 kolettung la asèla. Jhâ' kol 12 bi' binèna la èghurdhâk, jâgâ, pon ka' towa. Arapa lè, è dissa biyasana matta'an. Matta'an. Allah, lakèna dâteng ghibâ berkat arebbhu'ân binèna bân ana'na. Dâ' na' congko' bânnè kèng ngala' ghi' terro tao essèna paèbitong. Tung duwâ'. Kalèggu'na ka pasar patemmo dhâddhi sapasar sadhâ-kadhâ, lè, kon ka' towan rajâ'ân taon bâri', èko. Arapa, yu? Haram adâ' nya' lettèk ka satèya, èko. Bisik-bisik tetangga kini mulai terdengar selalu di telinga hingga menusuk di hati. Mè' bâdâ ghi' mangkalèngkèng jâ' ghi' bâ' molè jhughâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ajiyâ, ghi' èbâli ghi' buru ro jâ' nya'-bânnya' kadhâng. Nyongngo' jam, nyongngo' jam. Arapa, yu? Jâ' nongngo' dhing dhibi'. Mon dhing dhibi' apana polè ècongngo' makè èraghâ arapa? Jam. Engko' nèko jam jâ' bânnè kèng ambuwâ, kèng nèko jhârum matako' matè. Mangkana enjâ' odi' dâ' iyâ ghi' no. Èbâli ghi' buru soro odi'. Langsung nyongngo' jam, nyongngo' jam. Soro manfaat, jâ' rèngan ghi' ta' toron ko' lè bâdâ iyâ. Sala bânnè orèng langsung engko' sè èkoca'. Sakitnya tuh di sini. Kiyu-kiyu èko. Allah, cè' rèng acara mau paè kiyu-kiyu di bâbâ. Paè soro manfaat èlmo. Mon karo maburu hadis ta' èna-karèna, pas sè èpènta India, India. Sanèka, Ka', ghulâ pidato mon karo abahas hokom, la pas abahas akhèrat, naraka jahannam, ku ta' molè tung-tung. Molè, mè' molè, yu. Apa, Cong, anyar dâpa' ko' la èobbhârâ, ko'. Coba ghulâ pas ngocol, "ہم یار ہیں تمہارے، دلدار ہیں تمہارے، ہم سے ملا کرو، ہم سے ملا کرو۔" Apa sè nga' akemmè kakè? Apa yang pesen? La haula wala quwwata illa billah. Niat ngajhi, niat akemmè, mè' apa yang pesen lagi dana? Pon. Nèka bâlâ'â. Manossa bâdâ bârâmpa bâgiyân? Nomer sèttong, wang-ghuwang. Ya Allah. Manossa bârna tello' nomer sèttong wang-ghuwang èko, Ka'. Sapa sè nyabbit ghi' buru, jâ? Ta' langkong ètèng pang-pang jâ pamolè kaadâ' jâ, Ka', jâ. Ajâ' tao kakè, kakè. Ta' langkong panitia, panitia nyarè ghi' sak beddhâ panitia. Nomer sèttong wang-ghuwang èko. Allah. Nomer sèttong, zalimun li nafsih, zalim ka abâ'na nèka jâ' sakènga hèwan, jâ' sakènga hèwan. Ponapa? Kalompo' manossa tello' sèttong, wang-ghuwang. Enjâ' pamolè kadhâng ko' ta' bettah, ta' langkong. Kè Hudil ta' langkong pamolè ghi' kadhâng nèka. Ta' langkong ghi' mon ngonjhâng ghulâ polè sè ngajhâk bâgintar, jârè. Talè'è ka bungkana ajâm, rowa. Ngoca' tung wang-ghuwang èko. Sè kemma sè wang-ghuwang jiyâ? Engkabbhi èko. La haula wala quwwata illa. Duh, tobat pangajiân dinna'. Makè ta' èkoca'a ghântheng bi' kakè engko' ghântheng, Lè'. Mon engko' ta' ghântheng, kakè ta' kèra adhânte'. Yâ, kakè lo' parcajâ engko' ghântheng, lo' apa-apa. Jhâ' rèng sè ngellon engko' tang binè. Ko' ca'na tang binè ghântheng. Ta' kèra parcajâ kan mon engko' ghulâ ghântheng? Ta' kèra parcajâ, jhâ' engko' bâ' lo' parcajâ. Pon, kèngè'è, kèngè'è. Sapora, sapora. Makè sampèyan ghâjâ', kèngè'è sè bâdâ pa' ghi. Hadirin, ta' langkong, dân ghulâ bânnè entara aghâjâ', kèng mon ta' èghâjâ' sampèyan ngantok. Ghulâ ghi' apidato man-kamman ghi' nga' nèka pon, yâ ghâjâ', yâ nyanyi, man-kamman sanèka. Anapa? Mon ta' èpasanèka, haram bâdâ entar ka pangajiân. Adâ'. Jhâ' mangkèn mon pangajiân patèngngaghi. Sapa pangajiân? Kèyaèna. Mon teppa' ka sè ta' nyanyi, oh, ngantok. Yâ rèpot panyanyè, Pak. India, India. Rèpot, Pak. Pidato nèka mangkèn ghulâ. Mangkana ghulâ man-kamman pidato ghi' metodena sanèka ghulâ. Yâ ghâjâ', yâ sampèyan nyanyi. Anapa? Pos ngapo sampèyan ma' lè betta. Ma' lè sampèyan nèka ma' lè adhânte', sampèyan nèka ma' lè ngajhi. Dhâddhi sambi aghâjâ' ghulâ sambi mamaso' èlmo. Mon la sompah èlmo tok sè sampèyan ta' kèra dhing-kèdhingngaghi. Ghulâ pas ngoca', "Èngghi napa èngghi?" Aongghu kabbhi dâ' iyâ. Dâ' iyâ rè, bânnè ngartè ajhâilan. Karna ghulâ pidato ghi' sanèka, yâ aghâjâ', yâ nyanyi. Ghulâ yakin, lo' kèra senneng kabbhi ka caramana Kholil Yasin, bânnya' sè lo' senneng. Yâ bâdâ sè senneng, yâ kasokanna panjhennengngan kaator. Sè senneng kasokan ngonjhâng, yâ atorè ngonjhâng. Sè lo' senneng, yâ, yâ masa ta' èonjhâng ghulâ ka'èngghi. Ghu ta' nèser mon ta' èonjhâng. Nga' mangkèn nè ghulâ makè pangajiân tello', bânnè kèng ta' lesso, Ka'. Jhâ' molè ghi' lagghu ghulâ mangkat. Bân arè mangkat ghi' lagghu molè ka roma kol 2, bân arè. Bânnè kèng ta' lesso, mangkèn ètto' malem tello'. Ghi' bâri' malem samalem ghulâ empa'. Èjâ-kajâ makè lesso, pong tempona bâdâ ngonjhâng. Polana ri'-bâri' ngadâ' ngonjhâng ghulâ nga'-nganga'an. Nah, arè kalambhiyân potè rè pamolè kèya rè. Eh, ghibâ molè, ghibâ molè, yâ. Arè, Ka', arè, Ka', potè. Lè, molè, lè. Oh, panitia, ta' langkong, Ka', panitia. Sapora, sapora, ta' langkong. Enten, la, jhâ' li-ghuli, jhâ' li-ghuli. Katengè, katengè, tako'. Apa, tako' berkah dicondhot, ta' langkong. Sapora, sapora. Bânas, bânas, haram la itu, jhâ' panitia. Ya, bebas pon panitia, dâ' remma bebas. Abhâlingkang padâ la dilo, Bapak. Oh, ta' èkabâlâ jhâ' panitia kèya. Iyâ, Ka', sapora, Ka'. Eh, mon kakè cem-macem molè kakè marè. Bânnè panitia kakè ca' la pola. Pon. Dhâddhi manossa nèka ca'èpon Al-Qur'an, Allah memberikan kitab, Allah memberikan petunjuk. Lah, manusia menerima petunjuk itu ada tiga. Satu, zalimun li nafsih, zalim ka abâ'na andi'. Sè nomer dua, wa minhum muqtasid, dheng-seddheng. Kalako bhâghus endâ', kalakowan jhubâ' endâ', ghi. Sè nomer tello', sabiqum bil khairat, coma endâ' kalakowan bhâghus. Sè nomer sèttong, jhâ' sakènga hèwan èpadâ'aghi bân wong. Sè nomer dua, jhâ' sakènga hèwan èpadâ'aghi bân lala. Sè nomer tello', jhâ' sakènga hèwan èpadâ'aghi bân èrowan. La, insyaallah kaulâ bân ajunan nèka padâ kalabân sèpatta èrowan. Èrowan nèka andi' empa' sèpat. Sè partama, sè èdhâ'âr kembhâng. Kaulâ bân ajunan mon mukmin sè èdhâ'âr kodhu halal. Èrowan nèka sè èpakalowar, pastè maddhu. Kaulâ bân ajunan mon Islam sè kalowar dâri lèsan kodhu ta' ollè masakè' dâ' ka orèng laèn. Sè nomer tello', napa èrowan? Dimanapun dia hinggap, tidak pernah mematahkan dahan. Èrowan nèka makè nèngghâ' ka bhungka sè palèng kènè' ta' toman mapotong ranca'. Pakènè'è ranca'na. Èrowan nèngghâ' nèka ta' toman maloka parasaanna orèng. Èrowan ta' toman dhâddhi bebbhân dâ' ka orèng laèn, ta' toman ma' ta' nyaman ka orèng laèn. Sanèka jhughân orèng mukmin, hadirin, bâdâ è ka'dimma saos, jhâ' sampè' maloka parasaanna orèng laèn. Sè nomer empa', napa sèpatta èrowan? Lo' toman nyarè moso, kèng mon bâdâ moso ta' toman buru. Èrowan nèka lo' toman nyengnga', mon nyengnga' kènè' kalèccè'è bi' sampèyan katoju'i jhuwa. Adâ' èrowan tara ghâlâjhâr nyengnga' orèng, mon nyengnga' ka sakèng bi' sampèyan èpasalaè, imma kènè' kalèccè'è, imma kèng labun, labunna colo' jâ. Apana? Lèbunna bi' sampèyan. Èrowan nèka lo' toman nyarè moso, kèng mon lèbunna èpènthong bi' sampèyan, buru kalemma'è sampèyan, èambâ' è attassa bi' èrowan nèka. Tidak pernah mencari musuh, tapi ketika ada musuh tidak pernah lari. Itulah èrowan, itulah orang Islam, dan begitu seharusnya kita sebagai orang mukmin. Kaulâ bân sampèyan sè èdhâ'âr halal, sè èpakalowar ta' toman masakè', bâdâ è kamma'a bhâi lo' toman dhâddhi bebbhân, lo' toman nyarè moso, kèng mon bâdâ moso kaulâ bân sampèyan ta' toman buru. Nga' rèng Madhurâ nèka, lo' toman nyarè moso. Kèng mon bâdâ moso, lo' buru. Mon mennang, mon kala. Enjâ', lambâ' sè buru dâri dâjâ' jhu bânnè kèng tako' jhuwa. Bânnè kèng menjaga keutuhan NKRI. Karena kalau Madura dulu itu tidak kembali kepada Madura, maka akan terjadi perang besar-besaran. Akhirnya orèng Madura èpakon makala. Ma' Madura sè èpakon makala, mè' ta' Dayak bhâi sè èpakon makala. Karena di sana kawasannya orang Dayak. Maka kita harus ngerti, sè ngampong ya molè abâli ghâllu ka tempatta, ma'lè kondisi aman. Aman, abâli polè. Dhâddhi bânnè kèng tako' ka saka. Rèng Madura nèka lo' toman tako'. Bhender? Jelas? Bân rèng Madhurâ nèka lo' toman kala, apana polè karo bân Dayak, bân Cèna ta' kala. Amerika itu kewalahan dengan pasar bebasnya Cina. Amerika itu negara adidaya, tapi dengan pasar bebasnya Cina, Amerika nèka tako'. Rèng Madhurâ, enten slogannya, "Orang Madura selangkah lebih maju dari Cina." Pagghun mennang dâri Cèna. Buktèna, è Pacènan bâdâ Cèna mokka' tokona emmas cè' rajâna, selangkah di depannya orèng Madhurâ jual kacang. Berarti orang Madura selangkah lebih maju dari Ka' iyâ, jhâ' la Madhurâ dilawan. Èngghi. Jhâ' makè Covid tako' mon ka Madhurâ. È Jhâbâ Covid, Covid è Madhurâ bâdâ matè pas èaterraghi bi' ambulan kabellâ Covid. Jhâ' makè dokter èpatè'ana. Adâ' Covid kèya, pas. È Jhâbâ kabbhi masjid ègembhuk ta' ollè bhâjângè. È Madhurâ bâdâ masjid ègembhuk. Bâdâ masjid paghârra ègembhuk. Adâ', jhâ' masjid tadâ' paghârra. Apana sè ègembhuk? Kèbât rèng Madhurâ. Lo' toman kala Madhurâ nèka, lo' bisa. Mangkana asokkor ka Allah dhâddhi rèng Madhurâ. Amin. Dhâddhi, mon lambâ' nèka buru, kita menjaga keutuhan NKRI, kita menjaga persatuan. Betul? Madhurâ nèka lo' toman tako', hadirin. Lo' toman nyarè moso, kèng mon bâdâ moso, lo' toman buru. Bân siap bhâghus ka sèra bhâi, kèng ta' nèng la pasalaè rèng Madhurâ. Mon èla pasalaè, abu, ta' kèra molè bâriyâ ka rèng Madhurâ. Jelas? Kèng mon ta' èla pasalaè, kita tetap menjaga kerukunan. Ghi, makanya alhamdulillah, pada malam hari ini di Duko, di desa Bânangka. Bukan tuh Bânangka. È kamma Nangkana? È dâlem. Panitia kèya nèka. Oh, iyâ lo' pa-apa mon panitia. Iyâ lo' pa-apa la. Nah, la ghellâ' kabbhi mon panitia jâ. Kèng jhâ' contet tang berkat, billahi ta' halal mon jhâ' contet. Apana? Salaman marè. Panitia pangartèyan, sallimanna èbâghi ka adâ'. Mon salliman èbâghi ka adâ' jâ berarti apa ca'na ghulâ, cara ma'abit padâ sakejjhâ' lo' pa-apa dâ' iyâ. Nèka panitia pangartèyan, mon salliman èbâghi dhi-budhi jâ berarti ghi' ènilai ghâllu. Mon abit sacara ma' ètambâi, mon sakejjhâ' ghâllu contet polè dâ' iyâ. Tapè ghulâ enten ta' toman mèkkèr songkemman nèka. Ghulâ bi' ghuru ghulâ èpessen, "Cong, kakè mon acaramah, jhâ' sampè' kèr-pèkkèran masalah songkemman." Alhamdulillah, molaè lambâ' sampè' mangkèn acaramah, ghulâ ta' toman mèkkèr songkemman. Kan tuan rumah sè mèkkèr songkemman. Mon pas ghulâ noro' mèkkèr sakalè. Cè' napa? Yâ, ta' èberri' enten ghulâ, Ka'. Ghulâ pa' kalè ghulâ ceramah enten. Ghulâ ta' èghibâi ruwet, pala èberri'è kala', ta' èberri'è dântè'. Yâ, tako' èkaloppaè. Èdântè' tadâ', yâ, èdântè' polè. Èdântè' polè tadâ', ngènep jâ molaè lagghu' ko'. Ta' kèra, mertung. Nomer dua, jhâlân rosak nga' ka lao' kanto nèka, èkarukun lakè binè. Coba perhatikan. Empèyan mon terro onènga status rèng lakè binè, ghulâ toman mèreng ceramana Kè Musleh Adnan. Ca'èpon Kè Musleh, mon terro taowa rèng lakè binè nèka status dâ' remma, tèngghu ketika aghunjing ka sepèda. Mon sè binè nyèklak, asanappel ka adâ', cangkem èbâ' ka bâuna, car-pacaran, yâ. Bhender? Mon toju' aghunjing binè, nalpet ka adâ', sanappel dâ' iyâ, ajâ ollè 2 bulân sè akabin. Mon sè aghunjing, pas majâu ka budi, pas negghu'-negghu' ka bessè dâ' èrèng naro, ajâ andi' ana' tello'. Jâu, jâu, jhâ' nya'-tanya'an. Majâu, bâdâ spasina, Kèyaè. Nah, lè, kèng sè la andi' ana' tello' sè la majâu, jâ. Èghi, ghibâ la jhâlân sè rosak, jâ, pas kebbhut, ku ta' sanappel, ta'. Dhâddhi, jhâlân rosak nè termasuk marukun lakè nomer dua. Sè nomer tello', aman dâri tabra'an. Tabra'an nèka coba, pastè ka bârâ' ka tèmor ècanti'ân, kassa. Tangkèl ka tèmor, kassa bânnya' tabra'an. Arapa? Tabra'an nèka pastè alasanna karna ngebbhut. Kèng kapan bâdâ tabra'an, bi' orèng pas èkabâlâlân jhâlânna berrit. Bânnè, iyâ, Lè', dinna' rè pon malem Jum'at bâdâ na'-kana' kènè' nangès. Bânnè, tabra'an bânnè kèng jhâlânna berrit, kèng ngebbhut. Mon abahas berrit haram, ta' kèra bâdâ juberritan bân sè maso' dâ' enna', Lè'. Sè maso' ka compo' Kè Holil, èngghi. Bu bâdâ juberritan bân sè maso' ka compo' bhâreng, kassa. Alhamdulillah, Ka', maghi berrit mè' bâdâ tabra'an ka compo' ghulâ nèka. Mè' nabra'a orèng, jhâ' ajhâlân kadhibi' bhâi malarat. Faèdah sè nomer empa', faèdana ghulâ compo' jhâlân sè rosak nè ghulâ kala' jhâ' asokkor. È compo' nè mon bâdâ rèng binè' ngandung, rembi'â. Ènyarè'aghi mobil, pas èghibâ kalowar, dâpa' ka jhâlân nyaman, rembi'. Ta' osa dâpa' ka masakè', cè' bâdâ iyâ di roma la. Dhâddhi, aja langsung bukka' 10, Jo. Mon empèyan ta' parcajâ, empèyan ghu'-lagghu' mon rembi' empèyan, coba asarat ka roma, asarat ka compo'. Kor sè ngandung ghi' bhuku ta' rembi' dâpa' ka roma. Bânnè ghulâ sè mandhi. Jhâlânna sè mandhi. Dâpa' ka roma langsung. Bâkal dâ' iyâ mon rembi', yu. Masa? Yâ, mè' bâdâ samonyè Mak Lampir, jâ. Nga' kemmè, nga' kemmè, sènga'. Aja, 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 ca' gulubuk, ca' gulubuk, teko apa? Ra' bâto. Ana'na sè ngèdhâ jâ ca' gulubuk, èpatèdung, èpatèdung pan ngèdhâ pas agulubuk. Bâ ghellâ' nyangko adherrâ engko' jhubuk. Bâ ta' la marè bherri' andi' yâ ghellâ'. Korang. Kamu gituan. Kita èberri' mènta. Andi' berri' korang. Ih, sebel deh. Apa-apa. Sè èdântè' la ghellâ'. Sè nyoro adântè' sapa? Ah, pas ètempowaghina ka engko'. Yâ kèng engko' sè kalèro dâ' iyâ. Ambâ jhâ' dhâng-ghâdhâng ko' maghi ghâddhâng ta' bhughâng, Lè'. Mala ghulâ cè' bhungana pangajiyân mon ta' èdântè'. Ghulâ pas karè kanto pas orèng adâ' molaè kabbhi, nyamanna ko' ngakan, ngakan, molaè, molaè berkat.